D'Harry Potter Serie huet scho säit Joren e grousse Succès, ob Bicher oder Filmer. Och am LGE ginn et grouss Harry Potter Fans a fir déi gouf et de 17 an den 18 Dezember eppes ganz Spezielles, an zwar en Escape Room. Welcome to our escape room. Um, if you have to uh, write anything down, you have post-its right there. Um, there's nothing in this box. Don't touch it. There's nothing over here either, so don't touch anything either. And there will be nothing behind any of the cloths. Okay? So you have 25 minutes to escape and prove you're worthy. Ech hunn gegoogelt wéi ech kann en Escape Room an mäi Cours mat abauen an du sinn ech op eng Säit komm vun enger amerikanescher Bibliothéik déi dat organiséiert hat an do hunn ech mer geduet dass mär dat och hei an eisem CDI kënne maachen an du hunn ech d'Madame Fiedler gefrot ob si interesséiert wär dat mat mär ze organiséieren an do ass dat esou an d'Rulle komm. Ech mengen, datt et zimmlech vill Succès huet. Also zemools all déi Leit, déi Harry Potter Fans sinn, wat der zimmlech vill sinn, déi sinn alleguer zimmlech begeeschtert a si fannen och, datt d'Deko flott ass an datt iwwerhaapt déi Aktivitéit Escape Room flott ass. Et war ganz ok esou. Et muss een eben awer trotzdem wierklech Englesch, also d'Bicher op Englesch gelies hunn, well soss wär et schwéier gewiescht, jo. Jo, also mir hunn eis déck amuséiert, et huet déck vill Spaass gemeet. A souguer wa mer kuerz enker gehaangen hunn, also mir hunn et déck gutt hikritt.